Mesinnya kurang suwe paling ya. Hah? Padahal gak iso di starter ya.